Kua tīmata te hīkoi mai a ngā toi moko Māori, Moriori hoki i te whenua o Austria ki te ūkaipō nei o Aotearoa, whai muri iho i ngā whiriwhiringa e 80 tau te roa. I whakahaerehia he poroporoāki ōkawa i te Whare Pupuri Taonga Taiao i Wēna, kātahi ka hoatu ngā kōiwi ki tētahi rōpū nō Aotearoa hei whakahoki mai mā rātou ki konei. Anei rā a Isabelle Prasad. E mōteatea ana te huka nei ki kā kōiwi ka whakahokia ki te kaika. Kai kā poaka nei ka kōiwi Māori, Moriori hoki, o ka tākata 64 i tāhaekia neke atu i te 100 tau ki muri. There will be tears of hurt and grief, but there will be tears of joy and happiness. He kaupapa nui tēnei ki te whenua o Austria, nā e whiriwhiria mō ka tau 80. E whakapono ana nā Andreas Reischek nō Austria, ka kōiwi 49 i kohia. Tūmanakohia e te hunga kua ngaro, kia tauwhitia ngā manaakitanga. Heoi i mihi a te Minita mō ka mahi toi, ahurei hoki i Austria ki ēnei mahi tāhae. We deeply regret there is disrespectful and unjustified treatment of your ancestors. Nō te tau 2003 i whakahokia e Te Rōpū Karaka Aotearoa ka kōiwi 800 ki te kaika, inā tata nei i whakahokia ētahi kōiwi i te Whare Taoka o Piritana Nui. Heoi kua tau te wairua a te tira haere nei. To you all, we humbly thank you for what you have done today to allow our ancestors to return home. Ko te manako nui ka koke whakamua ka whenua e rua nei. We cannot undo the past. What we can do, however, is to learn and change the present to enable us to join a common future. Hai te Rātapu ka tae atu kā kōiwi ki Te Papa Tokarewa i Te Whakanui ā Tara. Isabelle Prasad, Te Karere.